Kalau gak dikasih tahu, kamu gak bakalan nemu ini. Air terjun ini gak semua orang sampai. Tapi justru di sini, yang jarang dijangkau orang. Camping, bangun pagi di sini, rasanya beda. Ngopi di sini view-nya memang gak main-main. Kadang yang tersembunyi, justru yang paling dicari. Hanya di satu tempat, kamu bisa dapat semua ini.